Bonswar, nou bilten pour sa Mardi 12 Septanm, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Minister Lasante ansanm avek Lofis Attorney Zeneral e serten farmasi prive pe travay pour devlop en nouvo lalwa pour kontrol e zer kalite latizann e lezot prodwi medikal e loperasyon bann farmasi dan pei. Bann mer lavil sorti dan rezyon Was Losean Endyen in zwenn ozordi dan kad zot rankont anyel. Osi dan bilten, Minis ki responsab pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in dir ki i mentenir en reaksyon pozitiv lo performans Team Seychelles dan sa 11yenm Zwe de Zil. Anbasader Djibouti pour Sesel e Anbasader Brezil pour Sesel in prezant zot bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Larepiblik bomaten. Annou vwar bilten an detay aprezan. Byento pou annan en nouvo lalwa ki pou kontrole e zer kalite prodwi medikal parey latizann e osi loperasyon bann farmasi dan pei. Se Minister Lasante, Lofis Attorney Zeneral e detrwa farmasyen prive ki pe prepar sa prozedlwa. Sa regilasyon pou pli byen kontrol kalite, sekirite e lefikasite bann prodwi medikal e lezot sibstans e osi loperasyon bann farmasi. Nou'n rod pwennvi dimoun dan biznes farmasi e osi klinik prive. Pa tou ki'n agree pour koz avek nou. Nou'n osi kontakte Minister Lasante, me zot in dir ki zot pa pare pour koze lo sa size, vi ki ankor dan staz diskisyon e ki nanryen pa ankor finalize. Le 22 Out ti premye fwa ki bann zofisye medikal e propriyeter plizyer farmasi prive ti zwenn pour diskit sa draft lalwa pour ed gouvernman pli byen zer loperasyon bann farmasi prive dan pei. En rankont ki medya pa ti ganny envite pour kouver. Me apre plizyer konsern prenan kont son lenportans pour piblik, SBC in rod pwennvi bann ki dan biznes farmasi prive. Sa dokiman pou permet zis bann farmasyen, setadir en dimoun ki'n fer letid aprofondi dan lafason pour administre latizann, ouver en farmasi. Annan serten keksoz ladan ki definitivman i kont lentere piblik e pa dan lentere dimoun ki ofer sa servis prive. Par egzanp, keksoz enportan ki dan sa draft se zis pharmacist, qualified pharmacist ki annan drwa annan farmasi. Dokter, klinik, sa lot dimoun pa annan drwa operate en farmasi. Dokter pa annan drwa annan farmasi. Nou pa kapab fer vin latizann ki nou bezwen pour nou pasyan. Si en pasyan vin kot nou, nou bezwen donn li latizann zis pour 48 hours. Apre nou bezwen donn li en preskripsyon pour lot latizann dan en farmasi ki owned by a pharmacist. Anvi pharmacist ki own en farmasi. Mon agree avek sa akoz konmela mon war tro bokou bann farmasi pe monte. E i demande konmsi ki annan plis farmasi Seselwa e bann dimoun ki konn, parey en farmasyen li ki konn latizann. Parey si i anmenn en etranze pour vin travay la, i kapab teach sa dimoun konmyer pour fer the right thing pour dispense. Me selman si ou pa en pharmacist, kekfwa ou zis en businessman, ou pa pou konnen ki pe arive dan sa biznes. Pharmacy has to be the part of health sector treating patients, regardless if it is run by pharmacist or by a business group. Mon demande pour dir Bill Gates, i annan tou bann share dan bann pli gran pharmaceutical konpannyen ki annan dan lemonn ki fer bann vaksen. Eski Bill Gates i en farmasyen? Alor pour mwan, mon war pour dir ki sa i pe donn sa diskriminasyon, sirtou akoz ki en businessman ou pa kapab antre fer farmasi. Dan tou nou farmasi, nou annan nou farmasi kalifye e zanmen depi ler nou'n egziste ki annan en kliyan ki'n vini ki'n dir ek nou pour dir, e sa bann dimoun in donn zot fo latizann. En lot provizyon sa dokiman se ki bann farmasi ki zot propriyeter pa en farmasyen kalifye pou bezwen fermen apre 3 an, si zot pa an konformite avek lalwa. E osi, en farmasyen pou kapab ouver farmasi zis dan landrwa kot i annan en nesesite pour sa servis. Anplis ki sa, en farmasyen pou napa drwa annan plis ki de farmasi. Dan nou ka parey nou isi nou annan trwa brans. So, pour mwan, mon pa war li fair, me si ou annan ou kapital, ou kapab, ou anvi ouver plis ki de, then mon pa war li en problenm. So, sa osi tou mon pa tro tonm dakor lo sa zis de. Dan mon opinyon, mon ti a prefere kekfwa ki ti annan en kantite, ta dir, sepa, mon pa konnen, kat pour, sepa, distrik Bel Ombre, kat pour Beau Vallon, i ti a pli bon ki kekfwa tou dimoun pe fer dan menm landrwa, i vin en pti pe konbre. Sa kantite farmasi ki pou annan pou ganny limite. Sa osi redwir choice ki piblik i annan kote pour lezot latizann. Sa bann keksoz ki sekter prive i dir i pou fer zot travay pli difisil. E nou met nou obzeksyon, nou pa ankor konnen ki sa bann keksoz ki nou'n mete ki'n aksepte dan sa revised draft, nou pa ankor war sa revised draft. Myself personally, I see difficulties in implementation of this because difficulties for patients because, you know, we have too many consumers. We have 100,000 population, 400,000 tourists. They all go to all pharmacies looking for over-the-counter medicine, for painkillers, for some creams, for sun protection. And this is facilitating many other commercial areas, I mean, tourism, for instance. WHO li menm li, i dir pour dir en farmasi devret pour 2000 dimoun. Ozordi nou annan 100 000 dimoun Sesel. Savedir nou annan nou 50 farmasi dan Sesel. Ozordi nou annan zis 37. Savedir tou dimoun ki le fer farmasi, i kapab, i annan li en choice pour li vini e met ankor plis farmasi dan Sesel. Sa dokiman i osi etabli provizyon pour en komite regilatwar ki pou responsab pour evalye, donn gidans stratezik bann farmasi lo lafason ki zot desarz zot fonksyon. E se Minis pour Lasante ki pou apwent bann manm sa komite, ki pou konpri senk profesyonnel lasante ki travay dan sekter piblik e prive. I annan en komite ki pou vini avek sa nouvo Bill la. I annan en komite pou annan de trwa dimoun, pou annan en pharmacist from private sector, pou annan en veteriner, de trwa dimoun. Mon napa problenm avek sa komite, akoz si i annan dimoun dan sekter prive, i oke, mon napa problenm avek sa komite. Sa nouvo komite ki pe met an plas, e pour mwan ankor mon war li mal, ki napa okenn bann parey nou, bann dimoun prive ladan, nou napa bann dokter prive ladan, alor ki mon ti pou kontan met tou dimoun ladan, e la nou ti ava war pour dir ti pou vin en fair komite, ki ler prezan pou ganny diskite, e nou kapab fer diskit nou tou ansanm, pa zis serten dimoun ki pou kapab fer desizyon, parey ou war in arive avek sa Bill. Si pour mwan ganny amoxicillin, please? Non, madam. Unfortunately, nou pa kapab donn antibiotik san prescription, madam. Fodre ou anmenn en prescription pour nou kapab dispense antibiotik. Enn parmi bann lobzektif dan sa dokiman, se pour asire ki i annan en standar alaoter dan servis ki farmasi i donn pasyan, sirtou kot i konsern kalite latizann ki pasyan i aste. Se pour sa rezon ki osi annan provizyon pour annan en laboratwar ki pou analiz kalite latizann ki antre dan pei e osi fer resers e donn formasyon. I egzis tro bokou farmasi, ou war tou kalite etranze pe vini, andeler bann farmasi napa ni standar, ou antre, i sal, or zot pe zis donn keksoz san prescription, so i devret annan en lord, so mon krwar sa Bill i annan keksoz ki bon ladan. Bann farmasi etranze ki vini andeler kekfwa, pa pe dir an mal, zot la pour zot, zot osi pour zot rod en travay, zot la pour zot rod en lavi, me selman kekfwa dan zot pei keksoz i diferan. Mon dir ou pour dir dan farmasi, tou sa bann keksoz nou annan nou en liv. E touletan, ou war bann Minister Lasante, i pase, i vin regard nou liv. Ozordi, ou annan pour bann preskripsyon, nou met dan sa liv. Pour bann keksoz ki vreman nou pa devret vann, nou met dan sa liv. Tou dimoun ler i vini, alor i dan sa liv. E ler zot vini, zot regarde, me zanmen zot a dir nou pour dir ki dan farmasi, nou pe al against the lalwa. Lot keksoz, i ti dir en rezon det, i dir dokter i pe overprescribe. Be sa lezislasyon pa pe fer nanryen pour overprescribe. Dokter pa overprescribe, dan son lentere son pasyan premye. Pour dimoun ki dan private practice, premye keksoz en servis, dezyenm en biznes. Nou pa le fer keksoz ki pou fer sa pasyan pa vin kot nou ankor, nou fer keksoz ki pour li, pour son byen. So, sa pa en leskiz pour sa, en lalwa koumsa. We have so many also websites that you buying medicine, people importing individually. This is not mentioned in this proposal. This is not covered. There are many other small and big problems in the actual, how to say, situation where we have to provide more transparency also. If we are going to regulate this business of distribution and to limit people, you can own this, this group cannot own this, then we have to make a list of business ownership transparent. And we don't have the capacity, we don't have the lab that can check every supply for every doctor, for every pharmacy, and so on. Many of them are tested, but I doubt that it is done for every arrival. Zis pour fer rapel ki tou sa i ankor dan staz diskisyon, e sa i vedir ki annan posibilite ki annan serten sanzman, vi ki konsiltasyon pe kontinyen fer avan ki i vin en lalwa. An se moman, lalwa ki gouvern bann farmasi i date depi 1899. E dernyen lamannman lo sa lalwa ti fer an 2014. Rankont anyel bann mer lavil dan Was Losean Endyen in fer ozordi kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, kot parmi bann topik kozri in lo lekonomi sirkiler, lafason pour zer salte e osi lekonomi ble. Bann mer lavil dan rezyon Was Losean Endyen in zwenn ozordi dan kad zot rankont anyel. Sa voyaz, sa rankont i isi Sesel, kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Pandan sa rankont ki'n fer zis ozordi, sa bann mer lavil respektif in koz lo trwa tenm prensipal, ki lekonomi sirkiler, lafason pour zer salte e osi lekonomi ble. Mer lavil par enterim Victoria, Lydia Charlie, i dir ki bann tel rankont i ed sak sa bann lavil pour aprann avek kanmarad. Sa trwa tenm i bann size ki tous tou sa bann zil ki annan pour fer dan Losean Endyen. Nou annan problenm zestyon dese, nou annan lekonomi sirkiler, epi la konmela nou annan avek lekonomi ble. Alors pour nou partaz leksperyans, pour nou vwar, pour nou aprann ek kanmarad kwa ki enn ki pe fer, ki pa pe fer, akoz parey i annan bann lezot pei dan larezyon ki zot pa pe fer, parey ranmasaz delo ki nou, nou fer, ki letan pour ed nou pandan lasesres. Be i annan ki pa pe fer ditou sa, be la nou ava partaz nou konesans, partaz nou fason fer avek zot, koumsa nou a kapab ed kanmarad nou tou. Lo son kote, sekreter egzekitif Lasosyasyon bann lavil dan Losean Endyen, Jules Loire Mongason, in dir ki sa bann rankont i enportan pour ki bann sitiasyon i byen ganny diskite. Être ensemble, réfléchir ensemble pour justement travailler des pistes, des programmes, des projets à mettre en œuvre de manière coopérative, donc ensemble, en fonction des différents sujets. Et vous l'avez entendu, je pense, tout à l'heure, donc autour notamment de l'économie circulaire et de la gestion des déchets, autour des finances locales, la fiscalité locale est un sujet très important, et autour aussi, bien sûr, de l'économie bleue, notamment aux Seychelles, où la protection de l'environnement fait partie des piliers, des principaux enjeux du territoire, puisque ça impacte directement le tourisme, et qui dit le tourisme dit les activités économiques, et donc la vie de la population. Sa lasosyasyon i touzour pe ganny sipor Lasosyasyon Enternasyonal bann Mer Lavil Frankofonn, AIMF. Ansarz misyon AIMF, Hayati Hassani, i konstate ki pou annan bokou pwen enportan apre sa bann diskisyon. Je pense qu'on ressortira de ces travaux avec de nombreux défis, de nombreuses recommandations et des actions à mettre en œuvre, puisque à chaque année, la VCEI prend surtout en compte l'importance de mettre en œuvre des actions, de mettre en œuvre des choses concrètes sur le terrain pour les collectivités locales. Et je pense qu'on va ressortir avec un certain nombre de priorités et d'actions à mettre en œuvre pour la prochaine programmation. In osi ekspekte annan eleksyon bann manm komite sa lasosyasyon okour sa rankont. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in mobiliz en pti pe plis ki en santenn travayer sorti dan bann lorganizasyon ki servi erport dan en lamars pour anmas debri e lobze etranz lo ranp kot avyon i apoze e park lo erport. Sa aktivite ki routin pour serten partisipan, ti nouvo pour lezot, ki'n donn zot en sans pour pli byen apresye travay ki fer pour asir sekirite lo erport. I ti pe osi koensid avek selebrasyon Lasemenn Sekirite Erport Afriken ki ti komanse yer. Bann partisipan i ganny en direktiv avek zofisye loperasyon Airside, Sharma Servina, lo ki mannyer aktivite lamars pour enspekte e anmas lobze ek debri etranz oubyen FOD pou deroule. Letan nou pe marse, I want you guys to pay specific attention to the surface area and nenport keksoz ki zot krwar konmsi pa ti devret la ater lo apron. Lamars ti fer an de group. Premye group ti konmans kot labe nimero 6 pour al fini kot labe nimero 1. Tandis ki dezyenm group ti annan pour kouver sa lespas ki zot apel Northern Parking Area. Bann FOD pli frekan ki nou pe anmase, pirman bann bout beton ki pe ganny kase dan bann milye beton azoute. Akoz, prenon kont ki SCAA pe fer en bon travay lo kote anmas FODs. Lontan ou ti pou vin anmas FOD, ou ti pou ganny en sak vreman plen, sirtou lo kote apron. Me la ou pe anmas bann pti keksoz pti pti, most probably ki ou bezwen byen obzervan, byen gete byen, ki bann keksoz most probably ki pa'n ganny anmase ler bann dimoun zot fer zot bann routine sweep lo ramp. Elvis Morel, responsab lantrennman kot Air Seychelles, i dir ki FOD i responsabilite tou dimoun ki ganny akse avek airport. Dan mon bann laklas, nou koz en ta about FOD, ki son lenpak, ki ou fer avek ler ou anmase, e kote ou anmase. Apre, ler i ganny anmase FOD isi airport, i ganny al kot SCAA, SCAA i bezwen fer analiz ki kalite FOD ki ganny anmase, e ki routin sa bann FOD, e lafason pour fer highlight nou lo bann kalite FOD ki pli frekan ki pe ganny anmase. Enn bann devwar azan ramp lo airport se pour enspekte e anmas FOD avan ki avyon i apoze e menm avan ki i kit airport. Nou'n anmas parey bann boutey plastik, apre osi annan bann feray ki sorti avek bann, nou kapab dir bann containers. Apre osi nou annan bann spray ki zot spray dan avyon, e osi nou annan bann plastik ki'n anvole dan divan. Nou louvraz toulezour, toulezour avan nou konmans travay nou bezwen pas partou, anmas bann debri, pa gard i ariv okenn problenm avek. Apre osi i enportan akoz ou pa zanmen konnen ki kapab arive. I kapab ale al tonm kot SEYPEC laba, ouswa i ale al tonm kot langar, i ariv en keksoz, ou pa zanmen konnen ki kapab arive. Netwayaz airport pou reste regilye, me pour ozordi, sa aktivite pe koensid avek Lasemenn Sekirite Airport ki fer toulezan, kot i ganny partisipasyon bann lorganizasyon ki form par loperasyon airport. Me i fer premye fwa ki Andrew Mondon, travayer Zil Air, i partisipe. Nou, konman en stakeholder, nou war li enportan pour nou partisipe as well. Nou fer sir, parey si annan okenn aktivite ki nou ganny carry out isi from airport, nou fer sir ler nou fini, nou clear out tou keksoz akoz we believe dan safety e nou form parti the airport team as well. So nou sey nou mye. I vreman ankourazan ki i annan bann stakeholders ki'n apros nou, ki'n anvi fer aktivite endepandan, e sa ki la i vreman ankourazan. E mon krwar i montre ki tou bann stakeholders, zot tou zot pe pran sa laspe safety dan zot lanvironnman travay o serye. Apresye sa responsabilite. Alafen sa aktivite, Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, ti profite pour remersye bann ki'n partisipe e dir ki sa legzersis in permet bann travayer kot airport pour pli byen apresye travay ki pe ganny fer pour gard airport an sekirite. Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in dir ki i mentenir en reaksyon pozitiv lo performans Team Seychelles dan 11yenm Zwe de Zil. I ti pe reponn en private notice question sorti kot dirizan lopozisyon Sebastien Pillay dan premye sesyon Lasanble Nasyonal pour sa trimes. Minis in dir ki in akonpanny Team Seychelles dan tou zot defi, dezapwentman e determinasyon pandan sa zwe. Eski Gouvernman i kapab eksplik sa Lasanble akoz ki lekip Sesel, oubyen Team Seychelles, in pli mal performen an term meday lor ki sa bann lannen presedan dan sa dernyen Zwe de Zil? Mon'n temwanny premyerman dezapwentman nou bann atlet spor lo delo, akoz napa en disiplin zot spor ki'n ganny enkli dan sa edisyon Zwe. Mon'n la pe donn lanmen kriye letan nazer, zenn nazer Emos, zis 16 an, i rat en meday lor par en santyenm en segonn, e sa, Mr Speaker, i son premye Zwe de Zil. Mon'n la pe donn lanmen dispit letan desizyon kontrovers dan laboks ki aras Shane son meday lor. Mon'n la pe ankouraz Felicity ki ti pe fer fas avek en koud ki ti'n kase e lezot defi medikal ki i ti annan, malgre sa, in nobou fer mirak ganny en meday lor. Mon'n la, Mr Speaker, ler nou tou nou ti pe tonm latak, parey bokou lezot Seselwa, letan nou tim volleyball madanm ti pe bataye kont lekip e lafoul Malgas ki reprezant 29 milyon dimoun avek Sesel, e pa bliy refri tou, pour zot kapab ganny zot meday lor. Mon'n la, Mr Speaker, pe kriye kot weightlifting letan Janet pe lager li osi kont en lebra kase pour sey mont lo sa podyonm. e kot lezot tre zenn atlet prometan, ti en tre zenn lekip, pe fer fas avek konpetisyon nivo tre, tre o pour zot ganny zot de meday lor. Avan Madagaskar, Mr Speaker, mon'n osi bezwen donn lankourazman Ned, ki'n ganny injury tre serye, ki'n anpes li al defann son meday lor, e pareyman pour Natasha Chetty dan atletik. Mon'n ganny sans diskit avek Abdel ek Rodney, de nou bann zwer profesyonnel ki malerezman pa'n kapab form parti lekip ki'n al Madagaskar, me ki zot in la avek national team, fer sa ki zot kapab, met moral ek team avan ki team i ale. E Mr Speaker, mon'n admir avek bokou lafyerte, bokou lafyerte menm, letan nou lekip Vole Jeunesse ti prezant nou kiltir e reaksyon dan sa lasal ki ti vo en meday lor. Mr Speaker, pour sa bann legzanp konkret ki mon'n donnen, mon pou mentenir mon reaksyon pozitiv lo performans Team Seychelles. Sa ki deside pa rekonnet zot zefor, sa i zot zafer. Mwan, ansanm avek gouvernman, nou salye zot zefor, nou konnen ki bann difikilte zot in pas atraver e tou zot bann sakrifis pour ki zot kapab rann lapel e reprezant zot pei. Minis in osi felisit gouvernman pour donn en sertifika tou manm delegasyon lekip Sesel ki'n partisip dan sa Zwe Dezil. E Msye Pillay ti'n osi dir Madanm Zialor ki i merit demisyonnen konman Minis pour Spor akoz i pa'n reisi anmenn rezilta pour pei. Msye Pillay ti pe fer son konklizyon lo kestyon orizinal apre ki plizyer lezot manm ti'n fer zot lentervansyon. Sef Egzekitif NSC, Mark Arissol, ti pe osi akonpanny Minis dan Lasanble Nasyonal. Eski Minis i kapab dir nou en pti pe ki bann lanfaz ki ou gouvernman, ou minister pe mete pour met an plas sa bann fasilite pour ede dan devlopman nou bann atlet, sirtou pour ed zot dan bann fitir Zwe Dezil? Depi ler nou'n vini, definitivman, lanfaz lo lenfrastriktir nou'n mete, e avek sipor Minister Finans, Mr Speaker, avek sipor nouvo Lazans Lenfrastriktir SIA, nou pou kapab annan en plan travay pour konmans aranz bann lenfrastriktir ki dan leta deplorab. Apre osi fer plan pour nou konstri lezot ki nou bezwen. E apre rearanz, upgrade en pe bann ki neseser. E sa i pa en louvraz fasil, Mr Speaker, akoz leta ki ladan, anmezir bann enzenyer i konmans travay, konmans donn kontra, konmans fer prosedir, zot vwar prezan ki annan travay pour fer, i annan en kantite menm. Ki planifikasyon ou minister in fer pour Zwe Dezil? Planifikasyon Zwe Dezil, dernyen Zwe Dezil 2019. E 2019, letan 2020, letan nou vini, planifikasyon, dapre mon konpran, ou fer depi 4 an, konman ou konmanse. Ler nou vini, nou pa'n zwenn ni en post-mortem ansyen Zwe Dezil. Ler nou vini, nou pa'n zwenn ni en plan planifikasyon pour Zwe Dezil. Me ki nou'n fer, se ki tou federasyon, lasosyasyon, 2021, i annan lannen COVID kot napa sport, pa'n fer preski ditou. Sport endividyel, sport kolektiv in konmans 6 mwan apre, dan lannen 2022. E tou federasyon, lasosyasyon, pour premye fwa, premye fwa, Sesel in ganny sans ganny son bidze avek laliberte, avek fleksibilite pour zot ki teknisyen, pour zot fer plan pour tou bann zwe ki annan, e nou, nou'n bezwen focus lo mank kapasite ki nou pa'n train lakantite dimoun dan sports management la resan landrwa kot nou'n bezwen met accountability e tou larestan dokiman e travay lo en lalwa ki byento i a vin dan Lasanble pour moderniz li, pour fer en plan stratezik 5 an pour sport. Apre ki ou'n enterfer e lankadreman sport in ganny afekte, eski ou pa krwar pour dir plan ki ou'n met an plas in fail? e ki dayer, alors, ou'n fail konman Minis, e ki presizeman lefe ki ou'n fail konman Minis, ou devret resign konman Minis Spor akoz ou pa'n reisi anmenn rezilta pour nou pei. E ou'n dezapwent bann atlet, ou'n dezapwent bann atlet e ou pa'n donn zot sa lankadreman e sipor neseser. Onorab, Onorab, mon pou enteronp ou, akoz ou pe antre dan en largiman avek Minis. Si ou annan kestyon, poz li silvouple. Lasanble i bezwen hold ou accountable pour performans ki'n arive dan Zwe de Zil. E pour premye fwa mon war mon pei, mon pei ki mon kontan, pe selebre 11 meday lor. Kan mon pei i devret, wi, felisit sa bann atlet ki'n ganny sa 11 meday lor, me pe travay pour fer sir ki nou retourn lo nivo ganny 25, 28 ou menm 57 meday lor parey an 2011. Dan plas vin rod en litani les. Mon pe termin sa sesyon kestyon. Onorab, mon'n donn ou plizyer sans poz en kestyon, ou pe zis antre dan en largiman ki mon'n dir mon pa oule war. Minis ek CEO, mon remersye zot pour zot partisipasyon. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in dir ki lamazorite etidyan i konport zot byen dan bis ki minister i fourni pour zot al lekol e apre retourn avek zot. Me Minis Valentin in dir ki i reste touzour detrwa ki mal konport zot e minister pou bezwen adopte en pozisyon sever. Si napa okenn solisyon apre rankont avek sa zanfan e paran, zot pou forse rod zot prop transpor. I ti pe koz dan Lasanble Nasyonal bomaten an repons en kestyon MNA US Wilbert Herminie. Eski Minis i kapab enform nou Lasanble ki mekanizm ki Minister Ledikasyon i annan an plas pour rezoud sa problenm konportman serten zelev dan school bus? Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Minis, ou repons. Etidyan ki pa kapab servi bis byen, nou pou demann zot. Nou pou travay avek zot dabor, nou pou travay avek zot, ek zot paran. Me si zot kontinyen pa servi bis piblik parey zot devret, nou pou demann zot pour aret servi sa servis. Zot bezwen rod lezot alternativ pour zot ariv lekol e pour zot retourn se zot. Akoz nou pa kapab kontinyen avek en sistenm kot en group etidyan i deside pour mal konport li lo bis. E akoz ou mal konport li lo bis, i kree en kantite problenm. I kapab kree problenm, i distrer drayver e i met lavi lezot zanfan dan danze. Donk, nou, nou pou pran nou responsabilite konman Minister Ledikasyon. Nou pou idantifye sa bann zanfan e nou pou travay avek li e son paran. Parey mon'n dir, si zot pa kapab, nou pou napa swa, zot pou bezwen aret sa servis. E dan son travay ozordi, Lasanble Nasyonal in osi aprouv en prozedlwa ki reglemant bann aktivite ki annan pour fer avek lenerzi. Utilities Regulatory Commission Bill ti ganny laprouvasyon 19 manm Lasanble, 10 manm pa ti vote. Sa prozedlwa ti pas devan Lasanble pour premye fwa an Avril sa lannen, me minister ki responsab pour lenerzi ti answit retir li devan Lasanble pour permet Biro Attorney Zeneral fer serten koreksyon. Swivan sa, i ti reganny gazete e finalman aprouve ozordi. Nou pe al pran en poz piblisiter, ler nou retournen nou pou vwar de nouvo anbasader ki'n prezant zot bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten, e nou pou osi vwar bann nouvel aletranze parmi lezot. At JPL Exchange Eden Plaza, we buy your used gold and transform it in instant cash payment. A fast, safe and easy way for you to make money. JPL Exchange. Zwe 637 avek Mars Millions tou le Sanmdi. 637 pour 50 roupi, kot nou garanti 1 milyon tou le mwa. 637 Max pour 200 roupi, son Star Prize li i kontinyelman monte. E dan tou le de zwe, apard Star Prize, ou osi ganny lezot pri enteresan. Tiraz i fer tou le Sanmdi swar kot Quadrant House, kot i osi live lo nou paz Facebook, channel YouTube e osi radyo Pure 907. Sekirite maritim e lendistri tourizm i de parmi bann size ki de nouvo anbasader in diskite avek Prezidan Ramkalawan ozordi. Sa i nouvo anbasader Djibouti pour Sesel, Abdi Mahamoud Eybe, e anbasader Brezil pour Sesel, Gustavo Martins Nogueira, pour apre ki zot in prezant zot bann dokiman akreditasyon bomaten State House. Anbasader Djibouti pour Sesel i rekonnet ki deza annan korperasyon ant le de pei dan sekirite maritim. Nous avons donc discuté avec le président les moyens d'explorer des domaines de coopération entre nos deux pays. Nous avons, comme vous le savez, beaucoup de choses en partage ou bien en commun. Les Seychelles étant constituées des îles, Djibouti est également un pays côtier qui possède quelques îles. Donc, nous avons discuté des domaines de coopération comme la sécurité maritime. Comme vous le savez, il y avait un temps de cela la piraterie maritime qui posait problème à la fois aux Seychelles et à Djibouti. Donc, il y aura une coopération dans le domaine de la sécurité maritime, même si déjà nos deux pays coopèrent et collaborent à travers des mécanismes régionaux. Anbasader Brezil, li, in diskit lo kote domenn tourizm e korperasyon teknik. We took the opportunity to discuss a range of issues of common interest between Seychelles and Brazil. I had the opportunity to congratulate His Excellency the President for his advocacy of the important questions regarding small island development states in the international arena, in the UN and other international fora. We have a range of bilateral arrangements that we are discussing, different degrees of implementation that have to do with tourism, with technical cooperation, with further strengthening the flow of people and investment between the two countries. And we are hopeful that this opportunity for a face-to-face discussion with His Excellency the President, as well as with the team of Foreign Affairs and other members of his cabinet, will allow us to pursue further opportunities like this. Eski i annan tro bokou transpor lo semen? Larepons ki nou'n gannyen i pa ni wi ni non, me Sekreter Prensipal pour Transpor lo Later, Patrick André, in dir ki gouvernman pe etidye tou opsyon pour redwir konzesyon trafik. Premyerman, nou defini semen ki ganny fer, son kapasite. Kapasite en semen ki kapab pran kantite veikil. Osi, nou annan sa ki nou dir volim trafik ki sirkil lo en pwen lo semen. Apre nou get volim trafik, sirtou dan bann peryod ki nou apel bann peak hours. Lekol i konmans preske menm ler ek travay. Pourkwa pa nou sanz bann ler, bann keksoz ki annan? Olye tou keksoz i vin en sel kou, annou sanz sa bann ler. Menm si konmela pe annan plis transpor hybrid oubyen elektrik, sa i osi anmenn serten defi. Amezir ki nou annan plis oto elektrik lo semen, i pou enportan osi pour annan bann charging point, an ka ki ou'n mal kalkil sarz lo batri, ou'n ariv anvil, ou napa ase sarz pour ariv kot ou, ou bezwen kapab al en landrwa pour kapab sarz ou loto. So, mon krwar, sooner or later, pou bezwen annan bann charging stations dan bann landrwa piblik, par egzanp, dan bann petrol stations, dan bann lezot landrwa osi, dan bann car parks and so on. E definitivman, nou, konman Departman Trade, an travay an kordinasyon avek bann lezot stakeholders, espesyalman bann minister gouvernman, parey Land Transport, parey Lanvironnman, nou'n fer serten propozisyon avek gouvernman pour rekonsider serten bann tax structure lo veikil Sesel. Shania Dick i premye fiy Seselwa ki pou al reprezant Sesel pour premye fwa dan konkour labote Miss Grand International. Se en manm sa komite, Melissa Pool, ki ti fer sa lanons okour seremoni prezantasyon kouronn avek Shania Oceania, eskiz mwan, sa konpetisyon ki dan son 11yenm edisyon, i annan bi promouvwar lape e lit kont vyolans. Tracy Sparon, en reprezantan lakonpannyen Jewel, i prezant Miss Grand Seychelles Sania Dick avek son kouronn. En kouronn ki pou servi okour konkour labote Miss Grand International. Sa levennman ti fer kot Labriz Gastro Lounge Bel Ombre, dan prezans manm fanmir e zanmi. Shania i koz lo sa leksperyans, sirtou lafason ki in ganny kouronnen. Mon santi mwan kontan, mon fyer, pa'n ekspekte pour ariv sa distans. So, mon santi mwan proud of myself. Nou konnen avan ou ariv sa Miss, in annan en seri odisyon ki'n ganny fer. Me sa parkour, rakont en pti pe sa parkour ki mannyer ti ete parmi lezot fiy si ti annan. Ti annan kat nou, and mon ti vreman, mon pa ti pe ekspekte, mon ti pe met mon lekol laba anba, mon ti pe pran mon bann lezot dalon, akoz mon mazin mon pe lekol, mon pa pou gannyen, ki mon pou, konmsi kot mon pou ale. Then mon ale, mon marse mon tour, and mon ti krwar deliberasyon pou donnen lot zour ler mon dan lakour, but in donn menm zour. And ler in donnen, mon war in kriy katriyenm, in kriy trwazyenm, in kriy de, i ti res de nou. Prezan ler in kriy premye, mon plere, mon telman pa'n ekspekte, mon ti kontan. An tou, ti annan kat fiy ki ti pran par dan odisyon ki ti fer le 6 Out. Manmzel Dick, 19 an, e ki pe fer diplonm dan letid sosyal, i dir ki i an plen preparasyon pour Miss Grand International ki pou fer le 25 Oktob Vietnam. Shania in osi prezant son proze ki After Home Care pour bann zenn ki dan bann fwaye. The reason mon'n swazir sa proze akoz mon remarke ki annan bokou manrmay ki dan foster care, ler zot ganny 18 an, zot bezwen sorti dan vilaz. Zot napa landrwa pour ale. So si ou pa konnen lekel ou paran depi ler ou dan vilaz, or ou konnen lekel ou paran but i lo drog, and personn pa anvi anmas ou ler ou sorti, so kote ou ale? And mon war bokou ki dan semen, and la mon pe fer work attachment kot prizon, mon war i annan ki dan prizon osi. So mon kapab konpran ki mannyer sa lenpak pa konnen lekel ou fanmir, or pa konnen kot ou pou ale letan ou sorti dan vilaz i ete. For now, mon pe fer bokou training lo kominikasyon, training catwalk, pe aprann makeup osi as well. And mon konnen apre pe pli entans, so mon bezwen aprann manage li avek mon bann leson, assignments ansanm avek tousala. E zisteman, okour prezantasyon Miss Grand Seychelles avek medya, ti osi annan lansman Seychelles Pageantry Association. Sa lasosyasyon i annan sis manm e son chairman i Gabriella Gontier. Manm sa lasosyasyon, Melissa Pool, i dir ki bi Miss Grand Seychelles se pour travay avek bann antite, lorganizasyon, lasosyasyon e menm gouvernman pour promouvwar lape. E osi Miss Grand International, sa son bi ti ganny fonde lo sa bi pour end violence dan lemonn kot i annan war. So nou bezwen swazir en fiy ki basically i montre nou pour dir i annan sa bi, sa lanvi pour travay kont vyolans e promouvwar lape, promouvwar pozitivite, anmenmtan zwenn bann kriter Miss Grand International. Mersi pour swiv. Bonswar.